Kardom don marli nana por Elitump chathanam ji lake Citizenship Amendment Bill 2016 na puthak se Elitump chathanam ji la solam ke suluk so dagalam khangjang lo Elitump Karbi akhæi aphant la pen kado ka North East angkang aphant kasiksa katura nang kewan ason lo central government pen Elitump hananga pasung itum kisung ai chak nang ji jongsi laso aBill jongsi nang pachon pami lapen keklem pangcheng lo pulote lasi Elitump Arunachal today abirta long itum lang senang ladak all Arunachal Pradesh Students Union lapen Northeast Students Organization atum ka chesong pon alama puthak itum lang dun senang Elitump thekpon long lo Arunachal long Itanagar ahavar long all Arunachal Students Union atum pen ka chesong pon amohor lo alang tum dak chesong pon lo e pranang chipiji oktame nang chipiji bon sitame long le nang chipipe long le nang pipe long le pek pe pusila dak latum hang pon lo lasi lalang atum chesong pon lo son thak si patumi hajong stame Shillong long ta Northeast Students Organization lapen Khasi Students Union atum pen chesong pon lo halaso long Karbi Students Association Shillong ahin pen stame chesong don lo lapen hadak lam stame jai don lo asila so ka chesong nang ko ka theke Elitump Karbi itum phan lapen Northeast along ke do akhæi so itum phan kisung thektik ka siksak thektik ason amung lo central government pen itum phan nang kelang rob manang ki bipe itum phan khai so ke plang ki phikali dukvok duklak akhæi pu nang la nang lakha nang matha pen si lahai stame nang klem lo itum phan nang patura lo siladak lahai amuluk tum hang pon lo CAB ke itum nang ni pusilatum hang charna pon lo amuluk kyong itanagar along silatum chesong pon lo masi laso CAB lage central government Sorkar atum hamit hang aron kachar kan na teng lo lage athai ke dam tang 1946 te bharokrisir kebra truck aningkan sitame Foreigners Act sitame padopon lo halaso arona teng pen keklem ke dama teng pen pulote angtan adet pen nang kidodun thang ang thega ve jara ve pen sinang dodun bang phan pulote tum plung jui ta chok alang tum dak nang ke dodun ji India lo nang ke dodun ji odave arona ve pusi haladak halaso a act pen stame than pachini lo bon stame non ke Sorkar atum keklem thu bangke central government pen keklem thu bangke angtan ahavar ke do a Hindu atum phan
di Afghanistan, Pakistan, lapan Bangladesh. Long ke dua tum aphant ke wan thuji aphan si laso CAB ke nang pinchong lo sepatumi arni Rajya Lok Sabha long chingwai pon lo minister atum hada kopi tong ang thek nang klang jine lage tum chini dunde non mat ke paklang telang lasi haladak chingwai pon pen jong si laso CAB nang klem flut nang pachon pamme tang lu pulo tang te eli nordies long ke do khai tum an ke kasiksa katora kang chir kalang it pen si tum reng nang po lapen la song bong Elitump Karbi atum sitame ki virji ang ring thepik khang jang lo itum jong si chamatha pon pe lapen ing isi do de pulote Masil hai ka chesong mohor lo Amit Shah menit pensil aso aBill ke pangtang pon lo alang northeast ajo sitame wang lo Arunachal long ta Nagaland long ta Meghalaya long ta Mizoram long ta alang li nang humri lo de nang humri panalang li than pachini lo CAB yanang tum hanang pasung ji aphan gali bon sitame isi ning isi pen durap pet na mo phi alle ke du thuji aphan lo polason bensi bai ilo northeast so phan Elitump aphan sitame lake athaka lam chonalo arlo pen ke Elitump dak northeast ajo ke do akhæi tum phan kapavir kok je phan abidi lo lage itum ke mainland northeast atum ke kichi aso kingsang aso tame tum ke RJ ta cheprek dunda kamatha kichu ke do tame tum che tonande asi lang tum mithang amunit dak northeast along papleng thupo lapen ke itum prekdun vong akhæi tum phan ke kapavirji joy muchot po pu phansi laso abidi langno ke klem ilo lasi Elitump chikroy du nangne itum asap stame ke kroy dun ji phan itum ning da chithek nangne aku bang aphan tame ning da churung du nangne kham khet thip nangji kali pulote itum ke vir kok che nampo I'm proud of Rajasthan Elementary Students Union President RGU President TV sabe tanjerit sidak kaprek asong ahamphang chingrum si aso puthak chesong pono nonoko ke ingsam jenlang bon sitame laso CAB ake klem ke dam jong si ing ton pon pe pulote avi sitame munita pran sitame mo aphian ke damji nasi tum nonoko pen chesong nunde pulote moge evi alang pensi tum chesong nang po chedan nang po tum do joy ke henolo Shillong long sitame Arunachal long sitame lapana long kaprek long sitame chesong ponlo bon sitame nili ningi duk bangke Elitump Karbi tumke non an sitame do joy son lang Elitump Karbi long che lang lo pulote tum Karbi akhæi along rilo ahavar lo puwai pit sitame Elitump Karbi tum si aphæi nang jum lang bang akhæi kengsang keche kaprek akhæi nangke do tum halatum aphæi ongmu Elitump Karbi tum ke phan pharo pen phan phlit ke banat phan throk kep ke bang akhæi sinang pleng set lo
lapan sta me itum mekhprang tek thelang pulote ko son si ke wang jilang ovi itum phan itum kabirti pi thek po longri longpat hai hui itum kabirti thek po ahavar hapat itum ko son si kabirti pi po itum chimat hanang ji itum to George ke chiplang plelo chok to chok chilo kansilong ka chari bom atum ama amai phu amai phi asongja po asongja pi ka chikrong atum ko pisi ke klem theklo tangka mek do chot tangka lo bi do chot thang na klem ek thia mu wang we tum sai de si ka chipam phu ka chari alang le tum phan ka chiki ke le tum thang ta le velo itum me thang chini atum ningki pung atum ningi siksa atum apen me thang akhæi phan ke chema tha tum thur plut le tik ke amek nang prang don delo lasi le tum si paklang nang po japon le nang po pachini nang po thing. Almost we are facing a refugee problem since 50 years after post-independent liberation war of Bangladesh, and then after that crores of that one refugee are dumping here in Afghanistan state, and to accommodate them, the government of India under the leadership of this Narendra Modi and Amit Shah ji, they are adopting that one poisonous that one bill, that is Citizenship Amendment Bill, just to asi dak ning je pon lo langli Arunachal Pradesh Students Union atum pen asongja atum independence long that mate hemprek long that pen di areng lok atum pen British atum pen hemprek long that pen North East long ke munit nang ke thok di mason si pamandel la puoi fit sitame itum North East asu tum chechak don bomlo ni ingsampri makale bon sitame ansu se nang klem thu piniar ni anke lak armu angtan pen nang bisi itum aphani phlung thuji itum me thang along ri ahavar long si itum me thang along le ga chiri don nei chekat nang ji hin tuwar vai sai ga churi nang ji lapu pulote ko son lo accommodate them. अगर उसको accommodate करेगा, then can you see some survival? जो indigenous look का यहाँ survival का आप दिखाई दे रहा है. You see, just Tripura is a gone case. It's already over. It's being dominated by the outsider, that is from Hindu Bangladeshis, and then Assam is on the process. Assam is almost on the process, and third number is Arunachal Pradesh. The indigenous tribes of Arunachal Pradesh. selang le ningji pon thulo hala tuma phan di Bangladesh Afghanistan Pakistan along ke do Hindu tum phan ke do dem ke thik pichot aphant si pulo bon sta me itum dak me thang ahavar long ke do vek atum ning le kangchir kalang it ke phonang hala tum nang pleng set lo pulote ko na pen si chupang reng alang ko na si ke chu ahim aan aok itum long alang arun Tripura itum langdam lo nang kadu ke weda chini po ta hailo Tripura ahavar ke Tripuri itum ke amethang ahavar long si dim tar ka churi du nang dim tar ke long ji aphan ka chesong nang di Bangladeshi itum Hindu Bengali itum chirai det si non ke Tripuri itum ke amethang dimanta videlo amethang ahavar long vek sitame sondak thaksi Assam long ta son sinang plang bom lo Okhomia atum sta ahom atum sita non ke chema thalo ni alang tu met hanga dima avedelo Muslim atum kurja atum sinang pleng selo lapen Hindu atum nang chan bom lo apara Arunachal sita me son tak thaglo itum chini don de pusita me Assam ar lo along langnam thu pulote itum Karbi itum le siksak thunai lo pipolo pamo pen chethan bom asan tak thaksi itum ke phan pharong bong pen phan phlik ke banalo phan throk kep ke bang akhæi sinang pleng set lo lapan dai itum me mekhprang don delang ingsam don rido don joy son sinon anta cheplang lang lapu pulote konatsi itum ke rengji lang konatsi ke rengji avar sai do lang emethang a order ron phan stame
eme thang ke reng nang ji phan sami tum chesong si pulute ason ke prega phan ge kupi si tum matha thegala. There's hardly we touch 8 or 9 lakhs only, and the infiltrators, immigrants, illegal immigrants are above the 6 lakhs. Can you imagine? So that we are fighting for that. We don't have any inch of land over here to accommodate any of the foreigners. Our fight is the indigenous versus non-indigenous. We don't oppose any of the political parties. We don't oppose any Hindu, Muslim, Sikh, Isai. We don't oppose. They all are brothers. But then refugee means refugee. We are not going to accept them. And foreigners means foreigners. They should go back to their homeland. That is Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, and everywhere from where they came. If they are government of India, they are to they are to accommodate all these things. Why don't they take all these illegal immigrants to Rajasthan? Why don't they take all these people? Asi itu mathanang po. Itu methang along ria ahavar long same itu methang amunit tum hans same ki biji athai aviset anno pulote bang akhæi kaprek angtan pen ke bang amunit tum han ki konachi tum ki bi long legi pe ka thai dola. Itum gisung katorat hektik non sitame. Notice ang kang long kaprek phan ge pudam de lo. Tum kar bieng long amale chelang sitame tum che thek long lor lo. Bang akhæi tum nang pleng bom si tum kar bi akhæi tum ke chipahelo nang bom virdun bom ingbodun bom ludun bom kluidun bom son si man lo mekhprang lo nang itum kadu ka visitame lapen central government itum sitame keklem chok che pikhangjang lo lag Hindu Muslim chanpik lo poi pit sitame northeast ang kang along hello malatum lahai amuni tum phanange thok nang ji along preg ha Gujarat Madhya Pradesh lahai tum long tolong leidulang hala pule thok dam tame bidam tame lasi itum chini melo dak itum hanang ke rab ji phan gali bons tame nang ka pasung ji nang ka pavir ji abidi lo lage itum kroy hop nang nelo itum chesong nang po mekhprang pensi itum ke chini lang dam same pachini nang po kadu ka ve karbi songja pi doan sitame nilihin penang chuning rilo nang litum mekhprang ra maso phuthak chesong ponon chini nelang man than bachini non jat sit pen sitame ka kham khet thipji karjap thipji phansi aning pathe nang po ning rung nang po itum karbi khai do anaphan itum karbiang long hamphang pen asong ko an ke dolone asong bong pen ko mara song ko so song isi bak dosi ka chesong lo theklong lelang asi ase chepa dodun na tum dodun joy sam dun ri ke henolo angle tum stame karsik ke suluk sudak nange plang lahai chini tang lo potsi thura chesong lo nang tum kadu ka vi ansitame tum risoi jang sarphu ke thege ding kadu ka vistame tum ning isi do pen methanga khai phan methanga khai ke reng nang ji phan kaching hon pen job karjap thip thek ji phan tum chesong lo na To that one Gujarat, they should accommodate there. Why in the northeast only? We need a developmental package. We don't need any refugee over here. We don't need any foreigners over here. खासकर हमारा अरुणाचल का आप सोचिए, सालों से सदियों से हम ये जो चकमा इन हाजिंग्स को ला रहा है, हमारा कितना भाई बंधु शहीद हो चुका है इसमें, कितना लोग लाइफ स्पॉइल हो चुका है. तो अगर इतना लोग का जो खून जो कहाँ आत्मा कैसे शांति होगा? आपसू उसको 50 साल से ला रहा है, तो लाते हुए भी कितना लोग उसका आत्मा को कैसे हम लोग माफ कर पाएगा? और उन लोग सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल का अंदर में चकमास दे आर बुद्धिस्ट, Hajians they are Hindu, and overnight they will become that one Indian citizenship. Then so that we are fighting, and we will fight. जो हमारा fight है ये continuous रहेगा, और हम लोग इतना ये करेगा. You will see the unwanted incident will be happen here at the northeastern state. I am telling you, NESO is going to spearhead that one movement, and notice will be unrest. If this thing is going to be passed in Rajya Sabha also, no doubt Lok Sabha they have a majority, they are going to be passed easily, but we will see in Rajya Sabha
that at least Rajya Sabha should reconsider it and it should be sent back the bill. Otherwise, Northeast will be unrest. You see. Situm dak keklem lo laso aBill Lok Sabha long palitang lo lapen dia pike Rajya Sabha long pon thubo handak jong si khang khe lapen bachirui thu the pulute Northeast long ke avi sitame thok nang po munir pran sitame dampo ron sitame thurpo cheplang nang neji son tame cheplang det po busining je pono si tum sitame ke dodun join nang ji galilo itum sitame chesong do nang po chini ne lang atum phan pachini non kachini pen ke do joy itum phan ke therak me melo nang itum chesong do nang po Jesemet itum karbi asong ahampang kedoan itum ningi sipet kedonang jia por don ge inglong po inglong trok inglong narkep inglong sirkep pukache jongare nang jia por ge lilo non ge ningi si kedonang po aporlo itum lo char di ituman chichini tang deda phige itum dujoy hinolo kache flak lok kache puthot lok kache jong tot lok pulote itum koson se ningi si do thekpo angastum stame mathanon karbinglong lo ke dua song hampang itu manpan nang kipulo nang achuning rilo nang litu mapan lapanang tan ke do KSA punon kapre ka song sitame ningi sidora itu chingrum perlo nang prajam nang nelo ningi sile do de pulote itu khaing thurek thelo lapen Ove-kimī tum phan itu aphrang ke ja ponji gali kapaching thura to war ke ja ponji gali kapavir ji to war situm japon rongpo sinang itum mathanon Charlie lo nang ningi sido nang khai cheng khon pen itum chesong lo nang kai son si karbi chadi kachethan tangan alam stame lam thak long itum nang tok do non hadak tum chingwai chethan chimum thulo nang kardo